Tungan social media amasung sephongi maruoiba ipaw khara miyamna thamjage Manipur da president rule thamba amadi separate administration pithoklaba khaktada santi purukpa ngamgani haina Mizoram gi MP na phongdokre North East Today na report torpagi matung inna Mizoram gi Rajya Sabha ki MP ama oibata natana Mizo National Front MNF ki leader amasu oiriba ke balalbe na housing Manipur da thogliba kanglup ki issue asigi matangda solution puraknaba step ani ahum suggestion torokre hairiba suggestion sing adudi Manipur ki Chief Minister N Biren Singh ana lusingba sarkar asi lauthokpa Manipur da president rule thamba maitai amadi Kuki zo community ani gi marakta separate administration pithoklaba khaktada santi purakpa ngamgani haina phongdokre hairi Naga MLA Taragi wafam Thado inpi Manipur na yaning da phongdorok de Kuki zo MLA Taragi mingda thokpa statement Sursanpur da base toba Kuki supremacist MLA kharagi thorang oiramle haina Thado inpi Manipur na phongdokre Chief Minister N Biren na siar lauduna thas ki 19 da phamkiba ruling MLA singi mifam amagi matung tarakpada November gi 18 da Naga tribal MLA tarana punna thadorkhiba serol amada Thado tribe ki matang da phongdorokhiba wafambu Thado inpi Manipur team na akan momong da yaning da phongdorokle Thado inpi Manipur na thadorok paserol amana hai MLA tarana thado amadi mar tribe paksin naba phongdorokhiba wafam laibak thibani madugi matang da thamningbu wafam di MLA sing asi makhoi gi constituency gi miyam gi mihulla natraga akangnaba tribe kharagi mihulla haiba wafam asini adubu thado tribe ki oinadi thado inpi Manipur team na amata ngaireba apex body amani thado tribe ka mari lenaba meter khudimak thado inpi Manipur na warep logani haina su phongdokhi Serolasna makataraduna hai MLA tarana punna khuyek piraga thadokhiba statement adugi matangda kumna thijinbada thadokliba warol singadu Sursanpur da base toba Kuki supremacist MLA kharagi thorangi haiba khangba ngamle sign toba aduda yawriba MLA kharadi tasengna statement aduda yawriba warol singadu khanglamdre maramasna masagi community khaki yenglaga anti thado activity natraga thado community da khut thingjilakiba MLA kharagi thawong laibak thibani Cherolasna makataraduna hai Thado community di santi pamjaba phurup ama oibana Ministry of Home Affairs na lamdama sigi santi purukna balokhalakpa thorang singda community asina sagotuna lakle masimak state cabinet nasu sakhang khrabani adubu MLA taragi waroladuna Thado community na lamdama sida santi hanjilakna ba puksel sengna tawriba thabak khudimakta miyamda lana uhanaba honare Team gi makedi thamningbu wafam di lamdama sida ingtapa thugainaba politician elected member non elected member lanai mioi natraga group amatana rajniti gi khudongchaba yenglaga thabak tawroidabani Manipur da santi hanjlangnaba center amadi state government community organization amadi community leader singna punna puksel sengna masagi oijaba amadi rajniti gi khudongchaba laudana thabak tawminaba matam oiri haina su phongdorakle Cherolasna aroibada Thado phurup asi yamna mayak sengba ethnic group of people amani Thado asi Kuki natte natraga Kuki gi manungda leite Kuki gi saruk ama oide Thado di Kuki dagi tonganba entity amani maram asna Thado ga mari lenadaba organization amatana Thado bu Kuki oina uhanaba honarakba Thado inpi Manipur na yaba ngamloi hainasu phongdorakle Nakal amoramda popi yanba sangluba police amadi Liangmei Naga gi volunteer sing Kuki khulai paiba sing Hatlamdoure hairi Angang ama pukrida irang na duna laikidre yamna nungaitaba thodok ama oina angang ama laikai gi pukrida irang na badagi laikidre hairi laibak thiba thodok asi ngarang nungthil sarang na pung 2 khairom tarakpa matam adwaida singmairong gi maning laikai da thokhibani laikidreba angang adugi maming na konsam singkhai nganba masagi sahina 13 apokpa konsam braja singa kawi hairi Angang asi ising da takhibagi paw hek phangbaga Manipur Fire Service Rescue Team laktuna motorboat sizinaduna thiba humbagi thabak chathaki tungda angang adu pukri manungdagi lakhalaba matungda Rims ki hospital da pukhatki adub oinamak laikanaba ngamdana laikhidabani haina pawsna makhatana phangdokle